Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in lungkut kan in tlaih hna. February ni 11 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Matupi kahdohnak ah CNA sergeant pakhat a nunnak a liam. Sac ralhrang lei minung pahra hrawng an thi i an meithal zun hnih zong an lak khawh. Kani peng ah Chindwin tivapi hrawng in a kalmi sac thil chantu tilawng cu PDF pawl hna nih an kah i sac ralhrang lei minung 20 an thih pinah an phorhmi eidin tirawl zong an lak khawh. Kani peng chung i ummi khua thum hna cu sac ralhrang pawl nih mei an khangh caah mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam. Pawngṭi ah PDF pawl nih kaa ruangah a thimmi khuauk bawi rian a rawh ṭhantu khuauk bawi thar cu PDF pawl nih an kah thah. Caintung le Minset lampi cungah motor pakhat cu hor ah a tlak caah minung panga an thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve ding kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi kahdohnak CNA sergeant pakhat a nunnak a liam. Sac ralhrang lei minung pahra hrawng an thi i an meithal zun hnih zong an lak khawh. Chin ramkulh Matupi peng Zotung peng chungah a cangmi sac le mipi ralkap karlak i a chuakmi kahdohnak CNA Sergeant Salai Thang Nan Har a nunnak a liam i sac ralhrang lei minung pahra hrawng an thi i an meithal zun hnih zong mipi ralkap phu hna nih an lak khawh tiah theih a si. February ni kua ni ah Zotung peng Rizua khua lei ah ralkap thazaang zakhat renglo in sac ralhrang pawl nih rallam an sial caah CDF Zotung le CNA ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralhrang lei minung pahra hrawng an thi i tam taktak hliam an pu tiah kahdohnak aa tel vemi pakhat nih a chim. Sac ralhrang lei minung pahra hrawng an thi. Hliam a pumi zong an tam. A thimi sac ralhrang pawl i meithal kan char lioah meithal kuan nih khenh ruangah Salai Thang Nan Har a nunnak a liam tiah a chim. Sac ralhrang minung zakhat renglo hna cu Razua khua ah an phan tiah theih a si nain phone line le internet line a ṭhat lo caah khua chung i thil a cangmi tu cu theih khawh a si rih lo. Kani peng ah Chindwin tivapi hrawng in a kalmi sac thilchantu tilawng cu PDF pawl hna nih an kah hna i sac ralhrang lei minung 20 an thih pinah an phorhmi eidin tirawl zong an lak khawh. Sagaing ramṭhen Kani peng ah Chindwin tivapi cu hrawng in a kalmi sac thilphortu tilawng cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah sac ralhrang lei minung 20 an thi tiah KLG PDF i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khat media ah a chim. January ni 31 zan suimilam 7 hrawngah Kani peng Tapidaw khuapawng ah a rak rami sac ralhrang pawl i thilphortu tilawng cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah i an lak khawh i sac ralhrang lei minung 20 an thih pinah tilawng chung i a ummi diesel, facang, chiti, citi le hriamnam pawl hna zong an lak khawh tiah theih a si. Tilawng cu atu tiang kan sinah a um peng. Sac ralhrang pawl an ra ko nain tilawng cu an la lo. Tilawng chung i ummi diesel, facang, chiti, cite le hriamnam pawl hna cu Kayamhu sinah an ap dih. Tilawng chung i ummi thilri pawl hna cu tuni lawngah kan lak khawh dih caah kan rak langhter. Kahdohnak ahcun sac ralhrang lei minung 20 nak tlawm lo an thi tiah KLG PDF phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Atu tiang ah hin sac ralhrang pawl i thilphorhnak tilawng cu PDF pawl kut chungah a um rih i sac ralhrang pawl nih an la ṭhan kho lo tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hi Chauhlungci KLG PDF, Nakangi Nang Aphuai, Alpha Aphuai, Chinrin Kalung Raza, Yinmapin PDA, Bunohkha Amhuai Aphuai, Biaṭangi Nang, Chumamai Aphuai, Myoyama aphuai, Khayan yin pakhat, Khayan yin pahnih le kani, Yinmapin, Salingci mipi ralkap phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kani peng chung i a ummi khua thum hna cu sac ralhrang pawl nih mei nan khangh caah mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam. Sagaing ramṭhen Kani peng khua thum hna cu sac ralhrang pawl nih mei nan khangh i mipi inn inn za le inn 30 renglo a ciam tiah KLG PDF i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatin Media a chim. February ni 8 le ni 9 ni ah Kani peng i ummi Tipi khua, Ongpin Seih khua le Nallah Buhmioh khua cu sac ralhrang pawl nih nihnih chung pehtlai in mei nan khangh caah mipi inn inn 130 a rawk tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih khua thum hna cu nihnih chung pehtlai in mei an khangh caah mipi inn inn 130 renglo a ciam. Sac ralhrang lei i tilawng cu kanmah lei ah kanmah lei nih kanmah lei nih an lak caah khua pawl mei in an khanghnak hi a si tiah KLG PDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Pawngṭi ah PDF pawl nih kah ruangah a thimi khuabawi rian a rawlh ṭhantu khua ukbawi thar cu PDF nih an kah thah. Pakhu ramṭhen Pawngṭi peng ah PDF pawl nih kah ruangah a thimi Tapi Jesuh khua i khuabawi rian a rawlh ṭhantu khuabawi thar cu PDF pawl nih an kah caah a thi ve tiah Pawngṭi PDF i rianngeitu pakhat nih a chim. February ni 10 zinglei suimilam 11 le minute 50 hrawngah Pawngṭi peng Tapi Jesuh khua khuaukbawi a simi Mochi cu Pi Khayan Taye a hmat. 3601 ṭakhuai panga nuai u phu hna nih meithal in vuili tiang an kah caah a thi tiah theih a si. Atu an kah thahmi Mochi hi mah hlan ah Nan Ṭhek Aung Sisi timi minbunh in an kah ruangah a thimi sac ralhrang pawl nih khenhmi Tapi Jesuh khuabawi Myanan i a rawlh Myanan i a aiawhtu khuabawi a rian a ṭuanmi a si tiah theih a si. Hi bantukin an kah thahmi Mochi hi Pyusawṭhi chungtel a si pinah sac ralhrang pawl nih tuah an timhmi thimnak ca zongah min cazin a latu a si i Lawngkasa pawl hna cu thla fatin in sac caah tangka a hal tawntu a si pinah mipi pawl hna cu a phunphun in harnak a pe tawntu a si caah atu bantukin an fimtawlnak a ruang hi a si tiah theih a si. Caintung le Mindset lampi cungah mawṭaw phuat cu har ah a tlak caah minung panga an thi. Shan ramkulh Caintung le Mindset lampi cungah mawṭaw phuat cu rang tuk in a kal sual ruangah pe thongkhat tluk a thukmi hor chungah a tla i minung panga an thi tiah mi taṭaphuih sinin theih a si. February ni 10 zinglei suimilam 10 hrawngah Caintung le Mindset mawṭaw lampi Mandai a hmet sale min sawng hnih le sale min sawng tung karlak Panli khua pawngah mawṭaw phuat cu rang tuk in an mawngh ruangah hor chungah a tlak hi a si tiah theih a si. Mawṭaw chungah hin minung 12 an i tel i pa pahnih le nu pathum hna cu vanchiatnak an tonnak hmun ah an thi colh i a dang minung pasarih tu cu hliam an pu i mi bawmchantu phu hna nih Cantung sizung ah an kalpi hna tiah mi taṭaphuih nih cun an langhter. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zanlei ah thawngthar he kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭha mung ṭha u. Kan run in chum tuah la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat thu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan.